Bonjour atsika jiaby ato. Karaha ty raha volaniko. Izy ty zegny tato ato fa mahay maro étudiante, surtout les viaves jeunes filles disparues. Misy sasany hita faty, misy sasany tsy hita faty. Maro, misy sasany disparu depuis des années tsy hita. Tsy henagna ia, tsy henagna ia. Karaha ty raha volaniko andeha aminareo, surtout nareo jeunes filles, mbala agnatin'ny la jeunesse, mbala agnatin'ny hoe la vie est belle, surtout zegny les mpianatra ty andafy ety. Anareo mianatra aty na Allemagne, na Canada, na France, na peu importe, anareo koa fa mianatra andafy ety. Misy signalement agny mandehandeha comme quoi misy olo araiky zegny mandeha choisir victime, surtout ro tsy haiko magnangy aby étudiante, tsy haiko magnangy aby tia mandeha boîte, tia mandeha soirée. Zegny efa mandeha signalement, efa maromaro zegny témoignage une jeune fille mikasika affaire ty fa hatreto mbala mandeha les recherches. Oui, misy olo zegny agny mandeha miacoster jeune fille en boîte na soirée. Lehilahy ty zegny genre n'olo vraiment beau gosse, style beau gosse zegny ireo tsy olo araiky, ireo zegny en groupe. Magnano style beau gosse ireo très classe, mandeha miacoster jeune fille en boîte. Ary ireo miacoster non vraiment avec politesse, avec romantisme, gentleman quoi. De anao zegny amezandreo cadeau fleur rose. Anao zegny motsara t'es belle et tout, ireo magnano style drague, non, même pas. De anao zegny amezandreo cadeau rose, fleur. De hitanao matsika viavy, izy koa fa zegny amezan'olo fleur, atsika zegny toujours manana réflexion hoe mandeha misentir fleur igny. Or en fleur io, agnatin'ny fleur ty zegny misy drogue. Tsy hay zegny typena drogue ataondreo agnatin'izy io fa on dirait zegny le tsy haiko magnangy izy koa fa misniffer izy io, direct karaha hoe amourazy, direct anao zegny hoe erazy, direct hoe anao zegny tiaraka amin'olo quoi, manana envie sady io fole anao tombé amourazy amin'ny lehilahy. De io amin'izay anao tombé en piège, anao amin'izay zegny direct ataony proposition aloha andeha aminaka et tout, ary izy eto hitanao olo classe. Donc antena zegny direct misy imaginer fa quelqu'un de bien. Première image hitantegna aminazy. Anao amin'izay ndesiny. Anao ndesiny, anao avy déjà anao avy amin'ny tomobilo izy tsy araiky, ireo maro. Anao amin'izay ndesindreo agny ndre tany tondrasandreo anao tsy azonao onogno satria anao zegny tellement fa mamo, de anao zegny lasa naïve satria anao amoureuse, anao misy confiance, anao ndesindreo agny. De agny amin'izay anao anaovandreo abus. Ataondreo abus sexuel anao na olagnandreo anao na ino na torturendreo fa efa misy témoignage na tsy haiko magnangy mikasika affaire io agny. Donc za surtout zegny les témoignages surtout en Espagne. De zegny raha volaniko hoe mitantandrema fô atsika jeune fille, anareo jeune fille satria ndraikindraiky zegny atsika mianatra ambelany ety zegny mahita liberté be, tia miboaka mandeha soirée fa ireo mpagnano raha io jeu ty efa mahay système hoe andatsy soa veranao andatsandreo raha de anao igny mivadika karaha amoureuse, mivadika karaha hoe tsotra mikoragna magnino zegny fataondreo aby zegny aty. Manontantandrema. Maro jeune fille disparu avy amin'ny raha karaha regny. Ary anao après raha ohatra anao zegny anao hita par exemple. Tsy hay zegny fomba takaragna le olo satria anao tam boîte déjà tsy azonao onogno déjà soran'olo tsy tsaroanao fa anao fo zegny amin'ny haignanao hoe misy représente drogue amin'ny olonao. Donc sarotro be izy koa donc tsara hoe atao iambesagna tsara ary ireo en groupe un peu partout en fait. Ireo tsara midoko tany araiky, tsao cible. Ireo midéplace un peu partout, ireo zegny resaka gangster andreo zegny hoe ireo mandeha mangala jeune fille, ataondreo abus sexuel, torturendreo, ataondreo agnoarandreo jiaby raha jiaby tiandreo atao aminao zegny ataondreo. Donc zegny koa raha malaza ty izy io ke efa tsy hay atao ty fa le monde izy io fa un peu bizarre, olo jiaby izy io fa nanjary nivadika dala tsy hainao fandeha. En Europe aty agnaran'ny Europe fo fa na zahay ty mba tsy misy sentir en sécurité, resaka sécurité zegny aty afa tsy karaha taloha. Déjà tsisy olo anao za manana confiance feka amin'olo zao ty. Tsisy, il faut se méfier antegna zegny karaha hoe mise méfier lalandava amin'olo. Mise méfier. Olo aty mandatsy karaha vera tsy hoe andeha hamono fa andeha hampamamo anao drogue. Regny raha regny ndraiky vraiment misy aty vraiment réel.
vraiment. Donc zegny koragnanakaky ke mitantandray mafoatsika fa la vie en Europe aty vraiment et surtout antena koa vo avy aty zegny antegna zegny tampoka be amin'ny tenana avy aty de lasa mahazo liberté be, lasa test raha maro, raha jiaby tsy nitestintsika tamin'ny tany nisy antsika tagny, aty atsika mitesty, aty atsika mirealiser. Or en fin de compte ndraikindraiky andianitra raha antifasagna antena aty, ndraikindraiky anao mivadiky raha hafa à la fin. Aza magnano confiance surtout. Aveo ka resaka ty fandafosagna raha en ligne, oui, surtout en Facebook agny zegny misy hoe marketplace. Na Madagascar misy les bons coins marketplace. Regny koa matetiky derrière regny olo vraiment prédateur ireo amizigny. Ndraikindraiky iry pédophile. Ireo zegny misy infiltré karaha magnano sarisary hoe mandafo raha. Or tsisy raha vrai. Anao koa fa nivanga raha en ligne joti, ataova rendez-vous amin'ny endroit public. Aza magneky izy koa olo zegny direct am proposer aminao fa allo aminakaty anao mangala le hentagna. Non. Ary aza magneky izy koa izy mise poser rendez-vous fa anao mpivanga ndro manova rendez-vous. Karaha igny tsisy organisation de izy koa izy tegna raha tsy manjary, izy tsy tafi organiser le raha. Ataova amin'ny lieu vraiment public, am centre commercial regny tegna déjà am centre commercial. Matetika amregny misy caméra de surveillance. Ataova vraiment amin'ny endroit tokotry misy olo ary tokotry anagnanao preuve. Fa izy koa anao zegny ni proposeny, aleva aminakaty, na hoe izy zegny ni proposer rendez-vous aminao. Non, direct à changer heure. Changer heure. Aza mandeha magnano heure oui amare. Ataova vraiment au dernier minute. Fa resy karakara regny koa ndraikindraiky matetiky maro olo disparu fotony maro olo magnano sarisary mandafo raha. Anefa derrière an'zigny ireo zegny olo managna malade mentale, olo psychopathe, olo prédateur, olo pédophile. De maro olo tatran'ny piège amin'ny raha karaha regny. Vraiment, olo joti volaniko fa nandeha tsy asa inona tonga olo jiaby karaha lasa un peu dingue comme ça, mais raha zegny efa maro koa olo voa raha zegny efa nahay maro saboabon-draha ataondreo. Aveo saboabon-draha tatoato koa. Anareo asa mandeha amin'ny centre commercial anareo aminay aty ndraiky zegny vraiment aty. Anareo zegny mandeha amin'ny centre commercial am varavarana sa centre commercial zegny misy madame araiky par exemple hoe misy tsaiky hely izy. De izy zegny motsary mampalahelo, bonjour madame, zao izy sahiragna, zao izy za tsy miasa hoy zao zany misy zanaka, est-ce que anao mba mavita ivanga hely boîte ronono zanaka ty amin'ny pharmacie ary fa vraiment za sahiragna na za io menitra eto. Anao baka anao zegny sady mahinakinaka. Bon, anao zegny mandiniky hoe bon, boîte ronono izy anao de bon, allo bas vangaiko izy anao de loso anao mivangazigny amin'ny pharmacie. Hazo ny raha io fo izy miinvente raha hafa koa. Izy izy fa misy zanako araiky izy nambelako agnaty tôbily ary amin'ny parking ary izy fa vraiment madame io izy magnano style nazy ataony hevitra zegny angalany fonao izy zegny mijouer ata sensibilité surtout viavy ny tegna kindrendro amizigny. De io koa anao igny mivadibadiky bon allo bas ty zavantsika izy anao. Or ny tany tondrasana anao tsy tany marindriny ary tsy amin'ny parking ny centre commercial fa ary lavidavitra ary izy fa tôbily nakao izy nasitriko ary fa za megnatra eo izy de ataoko amin'ny tany tsisy olo. Kofa karaha igny aza mandeha agny anao. Anao nandeha ary misy lehilahy maromaro miambigna anao ary anao kidnapendro. Marigny raha volaniko aminareo zegny. Izy koa izy afinano hoe alotsika andeha fa zegny. Non. Anao fa nagnano ny tokotry vitanao. Isorazagnahary adidinao fa nafaka. Fa regny matetiky piège. Ary olo magnano regny matetiky de alako tsigny vahiny aby tsy vahiny ireo. Vahiny. Donc zegny mahatonga zao la France zao meloko amin'ny vahiny fotony maro saboabon-draha maro. Manjary olo jiaby zegny mihosihosy agnaty izy. Olo araiky magnano izy, olo jiaby vohosihosy. Olo jiaby lasa tsy manjary. Anefa zegny mba misy fo zegny olo vahiny mipetraka eto, olo manjary, olo mameron-tegna, olo managna vie correcte. Fa ireo fa tsy tia lala feky, olo jiaby eo nahosy ndraiky. Donc, tsao nareo tombe mikakra igny,
aza miditra izy koa izy efa nipropose alohatsika andeha ry fa agny misy zanako araiky na hoe agny misy raha karaha ty non izy koa fa tsy de vente centre commercial anao za mandeha